can't beat the Australian bush. It sorts the wheat from the chaff. Just beats being in the city all the time. I joined the police way back in 1988. I remember at that time having to pass a typing test and walking around with a typewriter. So, you know, it progressed pretty well. Started out as a uniformed constable and then went through to become a detective and just stuck at that for a while. I did a lot of covert work, a lot of drug work, organised crime stuff. If you can think of a species, someone is selling it and profiting from it. You know, there's a lot of focus on your key species, your elephant, your rhino, your tiger, and now pangolin. But it's not just that, it's, if you can think of it, someone's selling it. It's an issue created by humans, and I think it's an issue that, you know, we humans need to work towards and resolve it. สำหรับอาชญากรรมต่อสัตว์ป่านะคะแตกต่างจากอาชญากรรมทั่วๆไปก็ตรงที่คนก็เลยไม่ได้ให้ความสนใจกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเท่ากับอาชญากรรมอย่างอื่นอย่างเช่นพวกยาเสพติดนะคะการค้ามนุษย์หรือแม้แต่อาชญากรรมร้ายแรงทั่วไปค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหล่าอาชญากรค่ะก็จะมองว่าอาชญากรรมต่อสัตว์ป่าเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่ low risk high return ปีที่ผ่านมาค่ะ WJC ได้มี operation นะคะร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะของประเทศไทยค่ะเดี๋ยวมีกฎนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเอาละต่อนะครับโอเคเดี๋ยวนำตัวซึ่งตอนนั้นนะคะน้องขวัญเนี่ยยังเป็นลูกเสือตัวเล็กๆอยู่เลยนะคะอยู่ในตะกร้าสีฟ้านะคะที่ตัวของน้องขวัญหรือว่าเสือที่เราได้ช่วยเหลือมานะคะไม่สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าได้อีกนะคะแต่อย่างน้อยนะคะเขาเนี่ยก็ได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะไม่ได้ถูกเอาไปขังไว้ในกรงเล็กๆนะคะหรือไม่ได้ถูกเอาไปเลี้ยงจนโตเพื่อที่จะถูกถลกหนังแล้วก็ไปขายให้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปฏิบัติการนั้นค่ะประสบความสำเร็จได้ค่ะคือในทุกการกระทำที่เลวร้ายไม่ว่าเราจะทำให้ส่วนหนึ่งหายไปนะคะมันก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่เสมอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างหนึ่งนะคะที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันลดลงไปได้ค่ะก็คือการที่ทุกคนค่ะจะต้องเห็นความสำคัญนะคะต่อสัตว์ป่านะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับเขาเหล่านั้นมากยิ่งขึ้นนะไม่ใช่แค่ว่าเขาอยู่ในป่าเราอยู่ในเมืองแล้วเราไม่ต้องสนใจกันนะคะอย่าลืมว่าเราเนี่ยอยู่ในโลกใบเดียวกันThe size and scale of this thing is crazy. Until you start working in the field, you don't really appreciate it. The law works in their favour because they're so mobile and this transnational aspect of it, they can bounce from country to country.
They can move really quickly and they react really quickly to law enforcement activity, and that's their single biggest advantage. To defeat that sort of crime, you really need a network of different law enforcement partners working together, or NGOs or governments, because these guys bounce around so fast. You have to be able to bounce with them. You know, our people come from many, many different walks of life. We have the core team that are all law enforcement, our analysts, our investigators. But our UCs, our operatives, very few of them come from a law enforcement background, and you know, we've trained them up, we've mentored them, and now some of them are very, very good. The first time I saw wildlife for ducks was in Africa. I saw hundreds of ivory bangles, all processed items. There were many kinds of necklaces and lots of ivory chopsticks. The shop owner also showed me some fawn tusks, which had been cut very close to the elephant skin. I remember feeling so sad and angry for all the elephants that felt that pain so that their tusks could be processed and displayed to us in this shop. There's a lot of blame apportioned to Chinese and Vietnamese communities around this sort of stuff, but we have people from those communities who are doing more than I am to stop this issue. I've done many undercover jobs. The work is very risky, but the feeling afterwards is very rewarding. When I talk to a target, I want to get to know their ability to do the business. Then I'll try to extract information about their background. I have to build a relationship so that they can be more open with me. Once you have experience, you build your knowledge about the business and you become more comfortable. Many times, if you have the knowledge or know what to say, it doesn't matter if you're a man or a woman. They will let their guard down. When I first started in law enforcement in the 80s, late 80s, you know, intelligence analysis was a sort of a new concept, and analysts at that stage weren't really respected, but that's changed a lot. ค่ะการทำงานเป็นทีมค่ะมีความสำคัญมากค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะไม่ว่างานใดๆก็ตามเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยคนคนเดียวค่ะใน WJC เนี่ยนะคะเราก็จะมีทีมงานที่ทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นนักวิเคราะห์นะคะชุด Undercover นะคะหรือว่าเหล่าบรรดานักสืบเองนะคะซึ่งฟันเฟืองเหล่านี้ค่ะจะมาประกอบกันแล้วก็ร่วมกันทำงานให้สำเร็จได้ค่ะ Can you remember the Malaysian case in the last couple of years? Yep. Yeah. Yes. The guys who already offer the pangolin scales. How many tons did he offer? So we found that he's offered like around 2 tons of the pangolin scales. Okay. So I think the market rate now for pangolin scales is about 100. In Malaysia, is 150 to 170 US per kilo. Yes. So it's a lot of money. It's such a massive money, and it's such a massive quantities. Yeah. So a pangolin is an anteater. It's a scaly anteater. It's got scales to protect itself, and its defense mechanism is just rolls up in a ball. Unfortunately, that's no protection against its greatest predator, which is man. So man just walks up and picks it up. And in Africa and other places, the meat is a delicacy. So people eat the meat, and the scales are a byproduct. But that byproduct is unfortunately
highly valued in China, in traditional Chinese medicine. So we just weighed it, it's about 6 tons. 6 tons. Yeah, 6 tons. It's a shitload of gear. So we're looking at 6 tons of pangolin scales in Malaysia, being sold allegedly by corrupt customs. What's your call on this? What's the next step? So I think right now we can deploy some UCs and go to meet face-to-face with our targets. Okay. And then after we get more information and we quite sure with this intel, so I think we should contact the law enforcement officer. Given the sensitive nature of this, it's probably better to move on it sooner rather than later. So let's get a team fired up for next week. You don't get this white hair from from living relaxed and comfortable life. You know, it's adrenaline fueled, and that's not making it up. It is. It can be quite tense. But I also trust my team. The investigators make the decisions, but they also have the overview of the operation, the intelligence from the analyst, and the understanding of how to conduct a successful mission. You cannot be in this business without a team. It was one of those things that, you know, it just comes along every now and again, but you've got to be in the game to take that opportunity when it presents. If you're not out there, if you're not engaging with these guys, if you're not developing a rapport, if you're not building trust over years sometimes, you're just never going to get that opportunity. And we had that opportunity, and we were able to exploit it and get a team of really good undercover people in there really quick.แต่ถามว่าในความดีใจนั้นค่ะเราเห็นจำนวนเกตลิ้นที่เรายึดมาได้เนี่ยนะคะเราก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องมีสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันต้องมีตัวนิ่มกี่ตัวที่ตายไปเพื่อที่จะได้ให้ได้แบบเกรดจำนวนเยอะขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะเราก็ถามว่ารู้สึกยังไงกับงานนะคะก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ได้ช่วยเหลือแล้วก็ปกป้องสัตว์ป่านะคะแต่ก็นั่นแหละค่ะในทุกความดีใจนั้นก็มีความเสียใจนะคะซ่อนอยู่เสมอนะคะ Corruption is the key facilitator for wildlife crime. In a lot of these countries, the salaries are really, really low, and yet the profit margins from wildlife products are enormous. I would really like to have a situation where it's just too risky and the reward is no longer there for criminal networks, particularly traditional organised crime networks, to focus on wildlife crime. If you can drive them out, push them into something else, get them away, at least you give species of time a chance to
to come back, and you buy time for other strategies to kick in. To stop wildlife crime is the big dream, but in reality, we have a lot of struggles and challenges. At the end of the day, we are trying our best, and we just have to make sure that wildlife criminals, people who are killing the animals for these products, don't get away with it. There is always people like us waiting to stop them. การที่เราได้ทำงานเพื่อช่วยเหลือพวกสัตว์ป่านะคะ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาค่ะ ไม่มีวันไหนเลยที่รู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าไม่อยากไปทำงานค่ะ เรามี energy เยอะมากๆในทุกวัน เพราะว่าเรารู้ว่างานที่เราทำค่ะ ไม่ได้แค่ทำเพื่อให้มีรายได้ให้เรามีชีวิตอยู่เท่านั้น แต่งานที่เราทำเพื่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วยค่ะ This thing is never going to stop through law enforcement activity alone. It's not one thing is going to solve this. You need a multitude of different strategies to really drive change. But you need community involvement, you need political will. You need a network of people to defeat a network of criminals.